Askikipan taqinitaki, kunjamaskaptasa jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Masürux Primera División de Bolivia, torneo clausura yant'äwinx pä anatäwinakaw utjawayi. Wilstermann tamax 3 gol 1-ruwa Independiente Petrolero tamamp atipjayasiwayi. Nayrir golax Independiente Petrolero tamatakiw purinxa. Kunatix Jonathan Cristaldo jupaw 4 k'athar gol uchantanxa. Ukampirus Vladimir Castellón jupaw 15 k'athar Wilstermann tamatak gol uchantarakinxa. Ukhamipans Independiente Petrolero tamatakix Jonathan Cristaldo jupaw pä golamp uchantawayi. 44 k'athar, ukat 49 k'atharu. Ukhamasinx Wilstermann tamax 27 puntump qhiparasax llätunkir chaqankiwa. Ukat Independiente Petrolero tamax 25 puntunisax 11 chaqankiwa. Ukat Real Tomayapo tamax 1 golaruw Blooming tamamp purapt'awayi. Blooming tamatakix Paul Arano jupaw 39 k'athar gol uchantawayi. Ukat Real Tomayapo tamatakix Franco Arizala jupaw 69 k'athar gol uchantawayaraki. Ukhamasinx Real Tomayapo tamax 26 puntunisax 10-r chaqankiwa. Ukat Blooming tamax 24 puntunisax 14-r chaqankiwa. Masürux France Football tamax Balón de Oro wakichäw sarantayawayi. Ukanx Karim Benzema jupaw 2022 Balón de Oro luqtaw atipawayi. Sadio Mané jupax payir chaqan mistuwayi. Ukat Kevin De Bruyne jupax kimsir chaqan mistuwayaraki. 2022 maran juk'amp khusa tama luqtx Manchester City tamaw atipawayi. Liverpool tamax payir chaqankawayiwa. Ukat Real Madrid tamax Liga Española yant'aw atipas, Champions League yant'aw atipasas kimsir chaqankawayiwa. Thibaut Courtois jupaw Yashin luqt atipawayi. Kunatix pasir temporadan juk'amp khusa arco jark'irinwa. Jupa layku ukhamaraki Benzema layku Real Madrid tamax Champions League yant'aws atipawayanxa. Robert Lewandowski jupax Müller luqt atipawayi. Kunatix Bayern Múnich tamamp ukhamaraki Polonia markampix juk'amp golanak pasir temporadax uchantawayanxa. Gavi jupax 2022 maran waynuchunakat juk'amp khusa anatit luqt atipawayi. Ukhamasinx Jude Bellingham, Jamal Musiala, ukhamaraki Eduardo Camavinga jupanakaruw atipawayi. Warminakatak 2022 maran Balón de Oro luqtaw Alexia Putellas jupaw atipawayaraki. Niyas pä maraw aka luqt atipawayxi, kunatix 2021 maranx aka luqtaw atiparakinwa. Toni Kroos jupax jichha temporada tukuyxan ukhax fútbol profesional anataw jaytxaspawa. Kunatix jupax kunapachati contratox tukuyxan ukhax anatañ jaytañ munt sisxiwa. Contratopax jutir marana, mara t'aqa phaxsinwa tukuyxani. Diego Pablo Simeone jupaw arst'awayi. Janiw Cristiano Ronaldo jupamp Atlético de Madrid taman anatañpatak aruskipkti. Kunjamti yatipktax, nayax janiw Real Madrid taman irpiripjam uñjaskti. Ukhamarak janiw Cristiano Ronaldo jupar Atlético de Madrid taman anatiripjam uñjkarakti, sawayiwa. Jichhürutakix Europa tuqin suma uñt'at tamanakax anatapxarakiniwa. Niyas La Liga yant'äwin mä jayp'urux Sevilla tamax Valencia tamampiwa Ramón Sánchez Pizjuán anatañ uyun anataskani. Ukat 3 jayp'urux Atlético de Madrid tamax Rayo Vallecano tamampiwa Cívitas Metropolitano anatañ uyun anataskani. Masürux Gonzalo Higuaín jupaw fútbol profesional anatäwinx qhip qhipa anatäwiw anatt'awayi. Jupax 2005 maran fútbol profesional anatañ qallantanxa. 17 maranakaw anatt'awayi. Ukanx River Plate, Real Madrid, Napoli, Juventus, Chelsea, Milan, ukat Inter de Miami tamanakanwa anatt'awayi. Sudáfrica 2010-ni, Brasil 2014-ni, ukat Rusia 2018 yant'äwinakaru. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.